Coucou! Tu te souviens de moi? Je suis Manou et c'est moi qui raconte les histoires de Princesse Dodo. Tu te souviens de la Princesse Dodo? C'est la princesse qui a le pouvoir de faire dormir les gens, grands et petits. Simplement en disant sa formule magique: Dodo, fais-moi faire dodo. Il suffit de le dire 3 fois, les yeux fermés, bien installés dans son lit, et ça marche. Alors aujourd'hui, j'ai une histoire pour toi. Une histoire qui s'appelle Les ronflements. Alors je vois que tu es déjà installé dans ton lit pour le dodo du soir ou pour la sieste de l'après-midi. Alors c'est parfait. Installe-toi comme il faut, bien confortablement. Ferme les yeux et écoute mon histoire, Les ronflements. La sorcière biscornue a vraiment très mauvais caractère. De plus, elle cherche toujours un moyen de se rendre désagréable et de rendre les gens malheureux. Comme tous les enfants s'endorment rapidement et font de beaux rêves grâce à la formule magique de la princesse Dodo, les familles sont calmes et heureuses, ce qui la fait rager. Biscornue se dit qu'elle doit trouver le moyen de rendre les gens malheureux. Donc, Biscornue cherche pendant des nuits et des nuits un moyen, et plus elle cherche, moins elle dort. Moins elle dort, plus elle est de mauvaise humeur, et plus elle est de mauvaise humeur, plus elle sent mauvais. Elle est tellement de mauvaise humeur que même les moufettes ne veulent plus passer à côté de sa cabane à cause de l'odeur des petits bossales qui sortent de partout de sa cabane. Une nuit, alors qu'elle ne dort pas, elle trouve une idée terrible. Si mal dormir la rend de mauvaise humeur, faire mal dormir les autres va aussi les rendre de mauvaise humeur. C'était pourtant simple. Il suffit d'empêcher les enfants de dormir et rapidement, ils vont devenir irritables, impatients, pleurnichards. Et les parents vont se mettre à les disputer, les punir, crier et tout le monde se chicanera. Sûr qu'elle va être contente, Biscornue. À présent qu'elle a trouvé sa mauvaise idée, elle s'endort tout doucement et décide d'enregistrer ses propres ronflements pour mieux s'en servir ensuite. Au matin, elle se réveille en pleine forme, sent un petit peu moins mauvais que d'habitude, un petit peu moins mauvais qu'une moufette, et prépare une recette maléfique. 2 cuillerées de cire d'oreille, 1 demi-tasse de ronflement de dragon, 2 piqûres de maringouin, 1 crise de larmes, 4 écales de serpent. Faire mijoter le tout sur un feu de dragon pendant 10 minutes. Elle attend ensuite toute la journée et le soir, à minuit, elle diffuse ses ronflements sur Internet tout en vaporisant sa potion magique sur son ordi et prononce sa formule magique. Craki, craka, biscorni, biscorna, tormitaine et queue de rat, que tous les adultes ronflent toutes les nuits à partir de minuit. Aussitôt, tous les adultes dans toutes les maisons se mettent à ronfler. Les papas, les mamans, les grands-papas, les grands-mamans, les tantes, les oncles. Mais ce mauvais sort est tellement fort que même les animaux adultes se mettent à ronfler. Les chats, les chiens, les écureuils, les oiseaux, les moufettes, les vers de terre, les maringouins, tous les adultes ronflent. Ça fait tellement de bruit que les enfants se réveillent et ne peuvent plus se rendormir. Ils ont beau répéter la formule de la princesse Dodo, Dodo, fais-moi dormir, Dodo, fais-moi dormir, Dodo, fais-moi dormir. Ça marche pas. Ils se placent la tête sous leur oreiller, ça marche pas. Ils se mettent des bouchons dans les oreilles, il n'y a rien à faire, ils ne peuvent pas se rendormir. Le matin suivant, les parents ne comprennent pas pourquoi les enfants se plaignent, parce qu'eux, ils ne savent pas qu'ils ont ronflé toute la nuit. Et la même chose recommence toutes les nuits. Sur le coup de minuit,
Les adultes se mettent à ronfler, les enfants se réveillent et ne peuvent plus se rendormir. Après quelques mauvaises nuits, les prédictions de la sorcière biscornue se réalisent. Les enfants sont agités, fatigués, impatients, se plaignent pour un rien, pleurent beaucoup. Les parents ne comprennent pas ce qui se passe et deviennent impatients avec les enfants et les chicanent beaucoup. Tante Léa, la fée marraine de Princesse Dodo, voit ce qui se passe un peu partout et comprend qu'il y a quelque chose de pas normal. Elle va voir Dodo et ses amis qui lui expliquent ce qui arrive la nuit, que tout le monde se met à ronfler et que ça fait tellement de bruit. Et tout de suite, elle soupçonne Biscornue, elle la connaît bien. Ce qui complique les choses, c'est que tante Léa, comme elle est une adulte, elle aussi, elle fait partie du problème. Elle a donc besoin des enfants pour régler cette situation-là. Heureusement, tante Léa a un plan. Elle se met à raconter des histoires drôles à Dodo et ses amis. Elle fait des pitreries, elle les chatouille, elle les fait rire, elle les fait rire, elle les fait rire, et tante Léa enregistre tout ça. Elle prépare ensuite une super potion magique en 2 étapes. Première étape, une cuillerée de calme, 3 chants d'oiseaux du matin, le silence de la forêt, une pincée de souffle de chien qui dort, le bruit de 2 fleurs qui poussent. Ensuite, deuxième étape de la même potion, 2 histoires drôles, un nez de clown, un fou rire, 5 chatouilles. On brasse bien le tout en disant la formule magique. Bachi, bacha, oisi, oiseau, biscuit, choco, que tous les adultes cessent de ronfler et dorment calmement toute la nuit. De plus, que les rires des enfants emplissent la cabane de Biscornue et l'empêchent de dormir en la faisant rire toute la nuit, et ce pendant 3 nuits. Elle remet ensuite cette précieuse bouteille à la princesse Dodo et lui demande de vaporiser cette solution dans les airs en diffusant les rires d'enfants qu'elle a enregistrés sur le site internet de Biscornue à minuit, lorsqu'elle se réveillera à cause des ronflements. Comme prévu, les ronflements réveillent la princesse à minuit. Elle vaporise la potion de sa marraine en faisant jouer les rires d'enfants qui étaient enregistrés. Tout ça sur le site de Biscornue. Aussitôt, toute la cacophonie des bruits de ronflement s'arrête. Les enfants peuvent se coucher, prendre de grandes respirations et dire la formule magique pour pouvoir s'endormir. Dodo, fais-moi faire dodo. Dodo, fais-moi faire dodo. Dodo, fais-moi faire dodo. Et tous se rendorment dans le calme et le silence et font de beaux rêves toute la nuit. Il n'y a que la sorcière Biscornue qui ne peut pas dormir, car elle rit aux larmes dans son lit toute la nuit. Elle sent encore plus mauvais parce qu'évidemment, rire, ça la rend de mauvaise humeur. Mais elle va rire pendant 3 nuits. À présent, à ton tour, mon lapin. Installe-toi bien comme faut. Ferme les yeux. Prends une grande inspiration par le nez et retiens ton souffle en disant « Bienvenue, princesse Dodo » dans ta tête. Ensuite, expire par la bouche. Pense « Bienvenue, princesse Dodo ». Encore une fois, on inspire. On pense « Bienvenue, princesse Dodo » et on expire. Encore une fois. Bienvenue, princesse Dodo.
présent, après moi, dit la formule magique. Princesse Dodo, fais-moi faire dodo. Princesse Dodo, fais-moi faire dodo. Princesse Dodo, fais-moi faire dodo. À présent, bon dodo, fais de beaux rêves. Bisous. Isabeau s'y promène le long de son jardin, le long de son jardin sur le bord de l'île, le long de son jardin sur le bord de l'eau, sur le bord du vaisseau. Dors bien, bon rêve.